Ди лъэпкъэгъу дыщэхэ, къыткӏэлъыплъ, къыдэплъ псоми фӏэхъус гуапэ фыдох. Фыдох жызоӏэр, ныщхьэбэ си закъуэкъым, хьэщӏитӏ сиӏэнущ нэтыным къезгъэблэгъау. Мыхэр цӏэрыӏуэ тхакӏуэ Мэджыкъуэ Нехиррэ Быж Тамэррэщ. Ди хьэщӏэхэр къедгъэблэгъэнщ. Къеблагъэ Нехир, hoş geldin Nehir. Къеблагъэ Тамэр. Нехир Нехир тӏэкӏу Нехир тӏэкӏу фэзгъэцӏыхуну сыхуейс. Нехир 1742 гъэм Чанаккале Ениджэ къалэ цӏыкӏум къыщыхъуащ, адыгэ унагъуэ къыщыхъуащ. 1791 гъэми узыншагъэ факультетым и мастэхэӏу къудамэр къиухри, и ӏэщӏагъэм теухуауэ илъэс зыбжанэ лэжьа къудейуэ тхэным дихьэхри, илъэс щэщӏ лъандэрэ тхакӏуэу и гъащӏэр къехь. Роману, тхыгъэ кӏэщӏу итхам и бжыгъэр щитӏ мэхъу. Щитӏым нэс тхыгъэ ӏэдакъэщӏэкӏ иӏэс. Сабий литературэм хуегъэзэкӏауэ нэхъыбэу тхыгъэ иӏэс. Инхэми хуэкӏуэу, ныбжь зиӏэхэми хуэкӏуэу романи иӏэс, ауэ нэхъыбэу сабий тхыгъэм толэжьыхь. Быж Тамэр илъэситӏкӏэ адыгэбзэ езыгъэджа си ныбжьэгъухэм ящыщщ. Куэду лъэщу зи махуи димыгъэхуу, сыхьэти димыгъэхуу адыгэбзэм гурэ псэрэкӏэ яужь иту къыздэлэжьащ. Езыр илъэс тӏощӏым фӏэкӏауэ тхакӏуэщ, егъэджакӏуэщ. Адыгэбзэр фӏы дыдэу зригъэщӏащ. Нехир и тхылъхэм щыщи зридзэкӏа. Ныджы Тамэр езым зыкъыдигъэцӏыхунщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏы ухъу. Сэ Къайсэр къалэм Узунейлэ щӏыпӏэм щыщу Хьэтӏохъущыкъуей цӏыкӏу сыщыщт, Быжхэ сащыщт, си цӏэр Тамэрщ. Си егъэджакӏуэс, Адэнэ къалэм сыдэс. Илъэсипщӏрэ ирэ хъуауэ егъэджакӏуэс. Си щхьэгъусэри сэр хуэдэу егъэджакӏуэс, Адэнэ дыдэс, нетӏэ жысӏаси, хъыджэбзищ диӏэс. Нэхъыжь дыдэр университетым йоджэ, етӏанэр университетым зыхуегъэхьэзыр, абы и лэжьыгъэм яужь итщ. Нэхъ цӏыкӏури езанэ еджапӏэм, ещанэрей классым щоджэ. Итӏанэ адыгэбзэр дэ къуажэм сыкъызэрыщыхъуам и фӏыщӏэкӏэ адыгэбзэр тӏурылъу, дыпсалъэу, жаӏэр къыдгурыӏуэу апхуэдэу дыкъэхъуа щхьэкӏэ тхэкӏэр, еджэкӏэр сымыцӏыхуу апхуэдэти. Илъэситӏ ипэм уз цӏалэр къыщежьа дыдэм а унэм тщӏэубыда щыхъуам щыгъуэ Нэзэр Хьэмид курс зэрыӏуихар мыхуэдэу интернеткӏэ еджэкӏэ, тхэкӏэ зэрыригъащӏэр щызэхэсхым хуэстхри занщӏэу зыкӏэрысщӏэщ аби. Абы и гупым сахыхьэри, абы лъандэри еджэкӏэри тхэкӏэри зэзгъэщӏауэ, абы дэгъусэу тӏэкӏуи тхылъ ӏэмал зэриӏэкӏэ зэрытхузэфӏэкӏкӏэ зыгуэрхэри цӏыкӏу-фэкӏу зэкӏыфу апхуэдэу зыгуэрхьэурэ ари хэдгъэкӏуэтэну яужь диту абы дытолэжьыхь, Тхьэм дригъэфӏакӏуэ, фи пщыхьэщхьэ фӏы ухъу. Ныджы Нехир кхъа жа сэ адыгэбзэ зыхэзвгъэх. Схузэмыдзэкӏми сыарэзыс, сэ адыгэбзэ зыхэсхыну сыхуейщ я. Nehir kardeşim, senin için tercüme yapmamızı dan çok Çerkezce duymak istediğini belirttim. Аращи, игури и псэри адыгэм, адыгэбзэмкӏэ гъэзауэ, игури адыгэмкӏэ гъэзауэ хуэдэу щытщ Нехир. Езым ныджы мо Нехир дауэрэ къэсцӏыхуа, абы теухуауэ тӏэкӏу зыгуэрэ жысӏэну сыхуейщ. Мо зэ фи нэгу къыщӏэвгъэхьэт. Зы адыгэ бзылъхугъэ щитӏым еблагъэ тхылъ и ӏэдакъэщӏэкӏыу, абыхэм щыщуи зы тхылъ ӏэрамэр тхылъипщӏ. Ныджы Нехир и тхыгъэхэр закъуэӏымэ. Дэтхэнэр зы гупу, зы ӏэрамэу етх. Тхурытху, пщӏырыпщӏ, щырыщ, плӏырыплӏ, мыхуэдэу зыгуэтуэ. Ахуэдэу и тхылъипщӏ зыхэлъуэ и зы тхыгъэ 1 100 000 хуэдиз ящэхуащ. Ахуэдизуэ цӏэрыӏуэщ Тыркум. Бзипщӏым нэс и тхыгъэхэр зэрадзэкӏащ. Ныджы ар Нарт къэбгъэлъагъуэмэ ди гуапэс, ди тебгъувэнущ. Ныджы тебгъувэмэ, абы къыщыфлъагъунущ. Мы бзэхэм яхэтщ урысыбзэ, арапыбзэ, курдыбзэ, адыгэбзэ, французыбзэ, инглызыбзэ, фарсыбзэ, нэмыцэбзэ, сэ сщӏэрэ арнаутыбзэ, бошнак, азери, казах. Дунейм бзэу зэрамыдзэкӏа мащӏэ дыдэщ къэна жыпӏэну апхуэдэу и тхыгъэхэр апхуэдэу икӏими хамэ къэралыгъуэхэм зэрадзэкӏ. Ныджы Алыхьым жиӏэм ныщхьэбэ и гугъу тщӏынущ, адыгэбзэ зэдзэкӏащ си пшысэ тхылъ жыхуиӏэр. Ныджы Тыркум я нэхъыбэу сыкӏуэжа иужьым цӏыкӏухэм теухуауэ сыт хуэдэ тхылъхэр щыӏэу пӏэрэ жызори абы сыхоплъэ. Дин ӏуэхум телэжьыхь щӏыпӏэм къыдигъэкӏауэ зы тхылъ къысӏэрыхьащ. Тхылъым и цӏэр мис ныджы езы Мэжыкъуэ Нахир итха тхылъхэр фолъагъу гуп-гупурэ. Щитӏри зэу къэдгъэлъэгъуакъым, ауэ мыбдежым тыншу щыфлъагъунущ. Тхылъыр къызощэхури, дахэ цӏыкӏум хуэдэу си пшысэ тхылъ, си пшысэхэр жиӏэу тхылъыр къызохьри соджэ. Ныджы дин ӏуэхум еплъ ӏэтащхьэм къыдигъэкӏ тхылъхэр тыркухэм диныр цӏыкӏухэм зэрыхапщэным теухуа тхылъхэр апхуэдэу гъэщӏэгъуэн дыдэу жыпӏэфынукъым, ауэ Нахир итха тхылъым соплъри сыдехьэхыр, апхуэдизу тхылъ дахэу. Уа жызоӏэ, седжэурэ седжэурэ абы щыгъуэ а лъэхъэнэми нтӏэ Тамэр сымэ едгъаджэти, дыздеджэти, Тамэр сымэ я гугъу хуэсщӏащ. Уэрей жысӏам мыпхуэдэу зы тхылъ къысӏэрыхьам, мис мы тхылъыр, тэмэм, си пшысэ тхылъ жыхуиӏэр. Мыбы ӏейуэ сыдихьэхам жысӏа, нтӏанэ мыр жысӏа зытхар къэзгъуэтын хуейщ. Сылъыхъуэурэ Нахир сыхуэза, Нахир дыуэршэрурэ зы радиор къэтцӏыхуащ. Апхуэдэу мы тхылъым и фӏыщӏэкӏэ зы адыгэ тхакӏуэ цӏэрыӏуэ ди шыпхъу къэдгъуэтыжаси, ари нэгъуэщӏ зы хъеру хэтщ. Ныджы сэ Нахир и тхылъым щыщуэ мы си пшысэ тхылъым щыщу пшыситӏ Тамэр сымэ си гъусэу зэдзэкӏащ, ауэ мыбы нэгъуэщӏ зы тхылъ иӏэт. Адрей ещэнэрэ иужь дыдэ мыхъууэ Фестен мис мыр. Мыр нетӏэ зи гугъу тщӏа миллионрэ щитӏрэ ящэхуар мыра. Зы тхылъи щыщуэ и зы пычыгъуэхэри сэ нтӏэ Тамэр сымэ я гъусэу адыгэбзэ езыгъаджэу егъэджакӏуэ гъасэ гуп сиӏэти, абы тхьэразэ зыхуэхъун Бабыгу Дерия, Къайтыкъуэ Сэтэней, Нэгъуей Мервэ, Хьижрэтхъан, Серкан, Айбуке сымэ, ахэри зэгъусэу дахэ цӏыкӏум хуэдэу пычыгъуэ-пычыгъуэу зэдзэкӏащ. Ныджы Тамэр псалъэр естынси, Нахир дауэрэ нэсэӏуасэ хуэхъуа, Нахир дауэрэ зригъэцӏыхуа, ар къыджиӏэнщ. Ныджы нетӏэ Хьэмид зэрыжиӏам хуэдэу ар адыгэу зэрытхакӏуэр зэдгъэщӏа нэужьым интернетым, инстаграмым сыкъыщылъыхъуэурэ къэзгъуэтащ. Абы нэужь абы сыщыкӏэлъыплъу сыхуежьащ абы. Зы махуэ гуэрми тха слъэгъуащ си тхылъри арапыбзэмкӏэ зэрадзэкӏащ аргуэру жиӏэри. Ар щыжиӏэм сэри хуэстхащ, зыри Тхьэм жиӏэм сэ адыгэбзэу зэздзэкӏынущ жысӏэри. Ар щыжысӏэм Хьэмид къожей дызэпсэлъащ, жиӏа, ари адрей псысэм толэжьащ щыжиӏэм, дэгъуэ сытӏэ хъарзынэ, ари дызэгъусэ сатэн абы срегъаджэ, абы и гупым сыхэт сэри жысӏащ. Сэ стхымэ абы зригъэзэхуэжурэ ахуэдурэ зэддзэкӏынущ Тхьэм жиӏэм сэри хъунщ, тӏэ дэгъуэ жиӏэри, ахуэдэу дэ дызэрыцӏыхукӏэ хъуари аращ. Абы лъандэри дызэрощӏэ, дызопсалъэ. Ныджы нетӏэ Нахир ныджы мы нэтыным бзитӏ зетхьэнущ. Нтӏэ Нахир тыркубзэс упщӏэ зэрыгурыӏуэныр. Сэ сеупщӏмэ ар Тамэр зридзэкӏынущ, Тамэр еупщӏмэ сэ зэздзэкӏынущ. Nehir жиӏэхэри тӏум язым зэддзэкӏынущ, дэтхэнэр емыпсалъэми абы зридзэкӏынущ, апхуэдэу тщӏынущ. Şimdi Nehir kardeşim, epey bir kafanı şişirdik. Şimdi yazma olayına nasıl başladın? Yani seni yazmaya götüren neydi? Önce soruyu bir çevirsin Tamer. Тхэным ухуежьэным ухуэзыхьар лӏо, сыт хъу, дауэ хъууэ тхэным ухуежьа? Жери ара зэреупщӏар хъужэрынкӏэ. Nehir. Yazmaya yani aslında nasıl başladığımı ben bile unuttum. Çünkü kendimi bildim bileli yazıyorum. İlkokul yıllarından beri, ortaokul hakeza, nerede hani bir hikaye yarışması açılsa ya da öğretmen kompozisyonda bir şey yaz dediğinde ben hep yazdım yani ilkokul yıllarından beri. Çevirmeniz için bekleyeyim mi bu arada? Aha, evet. Tamer zedzeksi koş. O izleşmesek pişen. Yazmaya ne zaman başladığımı, hangi yaşta başladığımı açıkçası ben bile unuttum diyor. Ava, Pardon, özür. Тхэным дауэрэ сыт щыгъуэ лъандэрэ сыхуежьами, сэри сцӏыхужкъым, дахэу жи Nehir Hoca жиӏэр аращ. Ilkokulum пэщӏэдзэ еджэм сызэрыхуежьэ лъандэрэ курыт еджапӏэми апхуэдэу сыт щыгъуэ зыгуэрэ тхы жаӏэми стхыу, тхэнкӏэ зыгуэрхэр къыздэжэ хъумэ, абы сахыхьэу сакъыдэжэу апхуэдэу стхыу, седжэу апхуэдэурэ сыкъэкӏуащ иджырэ къэс жи. Yani burada şunu eklemek istiyorum. Tabii hani böyle bir giriş yaptım ama bence bu Allah vergisi bir yetenekti. Benim içimde sürekli hissettiğim çocukluğumdan bu yana. Hı hı. Ama benim ailem o günün Türkiye'sinde yazı yazarak bir meslek edinileceğine inanmıyordu. Ve hani bununla hayat kazanılmaz, kısa yoldan daha gerçekçi, daha somut bir mesleğin olsun diye beni sağlıkçı olmaya yönlendirdiler. Ve ben lise ve üniversite tahsilimi hemşirelik üzerine yaptım, onların isteği üzerine. Hı hı. Fakat sonrasında bizim memleketteki başörtüsü yasaklarından dolayı mesleğimi yapamadım, ayrılmak zorunda kaldım. Üniversite son sınıfta başımı örttüğüm için. Akabinde meslekten ayrılınca çocukluk hayalim olan Allah vergisi o yeteneğimin peşine düştüm. Ve 22 yaşından beri ben hiç durmaksızın 30 yılı aşkın süreden beri yazıyorum. Tamam. Иджы апхуэдэу сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ стхы щхьэкӏэ зы лъэныкъуэкӏи тхакӏуэ сызэрыхъуну, стхыфыну ар сэ мысту зэрызиӏэр хуабжьу си гум ищӏэу апхуэдэт жи. Тхакӏуэшхуэ сызэрыхъунур сщӏэуэ апхуэдэт, ауэ жи си анэ си адэм, си унагъуэм тхакӏуэ ухъууэ тхылъ птхыкӏэ абыкӏэ ахъшэ къызэрыпхьыфынур щӏагъуэ я фӏэщ схуэщӏтэкъыми, абы щхьэкӏэ ахэм нэхъ ӏуэху пщӏэу бгъэзащӏэу ахъшэ къызэрыпхьын зы ӏуэху зегъакӏуэ жаӏэ сабийми, абы щхьэкӏэ мастэхэӏу сыхъуащ жи университетым седжэри. Арщхьэкӏэ мастэхэӏу сыхъуну абы яужь сыздитым ӏэлъэщӏ птелъу лэжьэныр, ӏэлъэщӏ птету уеджэныр Тыркум къэралым ищкӏэ мыс щыхъум, щамыдэ щыхъум щыгъуэ мастэхэӏум сыкӏэрыкӏыж сабийми, сэ а сигу илъ тхэным сыхуежьащ. Тхэн сыщыхуежьам 92 ныбжьым сит жи, 70 илъэс лъандэри сотхэ жери аращ жиӏар. Nehir. Devam et. Yazma serüvenimle ilgili mi devam edeyim? Yok, şöyle bir şey sorayım. Şimdi senin Çerkezliğin nereden geliyor? Nasıl hissettin Çerkezliği? Önce onu, şimdi de onu sorayım. Yani sen kendini nasıl Çerkez hissediyordun ve bununla ilgili geçmişini öğrenelim biraz. Şimdi ben Çanakkale bölgesinde doğdum. Yani Çanakkale'li olarak kendimi her zaman biliyorum. Fakat ben annemin yanında büyüdüm. Yani babamı tanımadan büyüdüm. Babamla annem ben çok küçükken boşanıyorlar. Ve annem Çanakkale'nin yerlisi, babam ise dedemin babası. Benim tahmin ettiğim, onunla ilgili bile net bir bilgim yok. Dedemin babası Çerkez sürgününde gelen kafilede diye Tahmin ediyorum. Belki de dedemin babasının babası da olabilir. Ama bence dedemin babası gelmiş. Çünkü benim hesabıma göre yıllara baktığımda yani ben sadece kulaktan dolma Çerkez olduğumu annemin bana söylemesiyle biliyorum. Baba tarafımı çok tanıyamadım boşandıkları için. Köye gittiğim zaman ben babaannemi ziyaret ederdim, halamı, amcamı ziyaret ederdim ve onların köyde Çerkez olarak bilindiklerini, annemin sülalesinin ise Çanakkale'nin yerlisi, yani köyün yerlisi olarak bilindiğini. Çocukluğumuzda bize böyle anlatılırdı. Buraya kadar tercüme edelim, sonra devam edelim. Иджы Хъуэжэр Нехьир зэреупщӏар узэрыадыгэр дауэ къэпщӏа, уи адыгагъэмкӏэ теухуауэ сыт пщӏэрэ, сыт пцӏыхурэ жери арат зэреупщӏари, къыжриӏар араси. Иджы сэ Чанаккъалэ сыщыщ, Еныджэ жари абы сыщыщ. Си анэ си адэр щӏэх дыдэу сэ сцӏыхужкъым, зэпыкӏыжауэ хуэдэти, си анэ и гъусэуэ Чанаккъалэ кӏуэт сэ сыкъыщыхъуар, си адэ и лъэныкъуэр щӏэгъуащэ слъэгъуахэм, сцӏыхухэм, яужькӏэ си адэ шыпхъуэр сытар слъэгъуами, ахэм я дей сыкӏуами, ахэм я дей тӏэкӏу зэрызэхэсхамкӏэ сызэрыадыгэр зэрысцӏыхур, ауэ си адэ и адэшхуэр хэкум кърахуахэм ящыщауэ, абы яхэтауэ, апхуэдэу гурыщхъуэ зэрысщӏыр жери. Абы ахэр зэрытепсэлъыхьымкӏэ, дыадыгэс жаӏэу зэрытепсэлъыхьымкӏэ апхуэдиз зэрысцӏыхур, ауэ си анэ адыгэтэкъым, си адэт адыгэр, ауэ си анэрэ си адэрэ сэ цӏыкӏу дыдэу зэрызэпыкӏыжахэм щхьэкӏэ адыгагъэм куэд дыдэ хэзмыцӏыхукӏыу апхуэдэурэ сыкъызэрыхъуар. Devam et. Yani aslında ben Çerkez olduğumu biliyordum ama hiçbir zaman Çerkez geleneklerinin uygulandığı, işte Çerkez yemekleri, Çerkez düğünleri, Çerkezlerin geleneksel yapısının uygulandığı bir ortamda büyümedim. O yüzden de Türkiye'deki her Türk vatandaşı, Türk çocuğu hangi okula gittiyse, hangi eğitimi aldıysa, onlar nasıl hissediyorsa ben o şekilde hissediyordum kendimi. Ama tabii insan kökleriyle bir bağ kuruyor aslında ruhunda. Mesela ben Kafkas toplumlarını gördüğüm zaman belgesellerde, televizyonda, en basitinden danslarını gördüğüm zaman, eğlencelerini gördüğüm zaman, şarkılarını dinlediğim zaman, marşlarını dinlediğim zaman çok etkileniyordum. Hatta telefonuma bir ara Çeçen Marşı'nı falan yüklediğimi biliyorum. Yani benim ruhuma çok hitap ediyordu onların ezgileri. O bölgeye özel bir ilgim vardı. Bu kendime tarif edemediğim bir duygu. Tabii ama bununla ilgili hiçbir şey yaşamamışsınız. Bir de baba Çerkez, anne değil ki annemlerin de aslında bir köklerinin oraya dayandığı söyleniyor. O konuda bir eminliğim yok. Size karşı taraf çok hoş anlatılmıyor. Hani boşanma hadisesi olmuş ya. Orada bir zincir kopmuş. Baba ve Çerkez sülale biraz size hep böyle olumsuz yönleriyle anlatılmış. Kafanız çok karışık, ruh karışık. Ama Kafkaslara karşı, Rusya'nın işte o dağlık kesimine karşı, onların ezgilerine, kültürüne karşı bir merak var. Ruhta bir istek var. Ta ki ben bunu nasıl çok net hissettim. Nazar hocam bana döndü. Biz onunla tanıştık. Dedi ya sen Çerkessin, ne hissediyorsun? Kendime açık açık sordum. Hatta kendime bazı itiraflarda bulundum. Yani iç dünyamda hep örtmüşüm, bastırmışım bir şeylere. Çünkü hiç kimse bana mihmandarlık etmemiş ki. Hamit hocam bana sizin sülale nereden, hangi kökten geliyor dedi. Ben şok oldum. Öyle bir sülale kök de mi var yani? Ben Çerkezim işte dedim. Sonra gittim halama telefon açtım. Düşünün yani ben bunları kaç yaşından sonra tespit ettim hayatımda. Ve çok duygulandım. Yani ben bu duygularımı tarif edemiyorum şu an size. Tamer уигу къинар зэдзэкӏ, сэри сыбдэӏэпыкъунщ. Иджы сэ сызэрыадыгэр сцӏыхут, ауэ жи адыгэ хабзэ щызэрахьэу, я джэгу ящӏу, я шхынхэр яупщэфӏу, апхуэдэу зы утыку зи сихьаӏым, апхуэдэ зы мыс зи слъэгъуаӏым абы щхьэкӏэ. Адыягъэм сыпэжыжьэу апхуэдэу сыкъызэрыхъуар, си анэ ищтэ зэрымыадыгэм, абы и гъусэу сызэрыкӏуам, зы лъэныкъуэкӏэ си анэ си адэр зэрыспыкӏыжамкӏэ, си адэ си адэ и лъэныкъуэкӏэри адыгэхэри щӏэгъуащэ си анэ лъэныкъуэр къысхущымытхъуу, тӏэкӏуи къысхуаубу апхуэдэрэ зэрыхъуами, тӏэкӏуи схуигъэщтауэ апхуэдэ, нэхъ жыжьэ схуищӏауэ апхуэдэт, ауэ жи сыт щыгъуи си гур хуэкӏуэу, я пшынэ макъыр зэхэсхмэ сыдихьэхыу, я уэрэдхэр зэхэсхмэ сыдихьэхыу, си телефоным а уэрэдхэр къислъхьэрэ ахэм седаӏуэу, апхуэдэу абы си гур хуэкӏуэу, апхуэдэурэ сыкӏуэти, и кӏэм нэсынси, Хьэмид Хъуэжэ телефон къысхуищӏу, уэ адыгэ лӏо уи гупсысэр щыжиӏэм щыгъуэ, жи, лӏо сэ си уэ хэта уащыщ, яни дэтхэнэ адыгэ лъэпкъым ущыщ щыжиӏэм щыгъуэ, жи, си адэ шыпхъум сеупщӏащ, апхуэдэ зыгуэрэ сэ сщӏэтэкъым, хэт щыщуи, жи, абы сеупщӏ зэзгъэщӏащ. Абдей Хьэмид апхуэдэу къызиубыдылӏэу, уэ лӏо узэрыадыгэмкӏэ уигу сыт уигу къэкӏрэ лӏо, дауэ укъызыщыхъурэ щыжиӏэм щыгъуэ, жи, сыщӏэгупсысыжри, ӏейгу тӏэкӏуи сигури къызэфӏэнащ, хуабжьу си гуапэ хъуащ, абдей апхуэдэу сызэрыадыгэр сигу къэкӏыжа хъуащ, сигу кърилъхьэжащ, жи. Devam et Nehir. Tabii bunu yani aramızda bu bağ geliştikten sonra bir de Hamit Hocam sağ olsun bana konuyla ilgili kitaplar gönderdi. Sürgün göçünü anlatan Anzure romanını gönderdi. Ben onların hepsini bir solukta okudum. Yine çok etkilendim. Kaldı ki ben yazarlık hayatım boyunca hep ezilen halkların hikayelerini yazdım, kitaplarını yazdım. Suriye'deki savaşı yazdım. Cezayir'deki savaşı yazdım. Sonra dedim ki kızım sen her şeyi yazmışsın da kendi tarihine, kendi atalarının göçüne hiç kafa yormamışsın dedim. Kendimi kınadım bir nevi. Çok duygulandım. O kitabı okurken ağladım hatta. Anzure beni çok duygulandırdı. Yani oradaki Çerkez soyumuzun, neslimizin zorlamalar ve dayatmalar karşılığında kiminin karayoluyla, kiminin gemilere doldurularak zoraki memleketlerinin çıkarılması, yollarda çoğunun ölmesi, hastalanması. Onları okuduğum zaman çok büyük bir vefa borcu, gönül borcu da tabii hissettim, çok üzüldüm. Zaten yani Rusya'ya karşı, Rusya'nın zaten hem ideolojik yapılanması hem de Türkiye Cumhuriyetlerdeki durumunu da biliyoruz. Hegemonyası altındaki halklara yaptıkları da her zaman beni etkilemiştir tarihi okumalarımda. Tabii bunu bir de Çerkezlere yapıldığını, benim dedemin babası mesela hangi şartlarla geldi? Çok isterdim bunu birinci bir ağızdan dinlemeyi. Keşke öyle bir büyüğüm olsaydı, bana ben dizin dibine otursaydım anlatsaydı. Halama soruyorum, bilmiyorum ki diyor. Yani amcam zaten ölmüş. Dedemi hiç tanımadım zaten. Ben doğmadan ölmüş babamın babası. Babamı hiç tanımadım. 12 yaşında gördüm. Ben o lise 1'deyken vefat etti. Onunla da bu konuyla ilgili hiç konuşamadım. Yani benim tarihim, köklerime baktığımda, yani şimdi burada beni ağlatacaksınız, o kadar kopuk ki. Yani birinci ağızdan bilgi alacağım, bilgiyi de bırakın yani oturup dertleşeceğim bir tane büyüğüm yok ya. Çok üzücü. Çok üzücü. O yüzden ben Nazar hocamı buldum. İşte onunla idare ediyoruz artık. Tamer Zezek hoş. Üzücü. Nige kahvaltıcı. Nige se si adiyarım ki нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэуэ зыри куэд хэзмыцӏыхукӏа хуэдэурэ щытрэ пэт Нэзэр Хьэмидрэ дызэрыцӏыхуа нэужьым абы адыгагъэм теухуауэ, адыгэр хэкум къызэрахуам теухуауэ тхылъ зыгуэрхэр къысхуигъэхьащ, Анзорей псысэр къысхуигъэхьащ, ахэм занщӏэу зи сымыгъэтӏылъын сымыгъэтӏылъу сымыгъэувыӏэу жыхуаӏэм хуэдэу сызэтемыувыӏэу седжэри сухащ, ахэм сызэреджам абы зыгуэрхэр зэзгъэзэщӏам, ди адыгэр къызэрахуар зэзгъэзэщӏами си гур икъутауэ хуэдэуэ. Тӏанэ сэр-сэрууэ сэ си тхылъхэм нэгъуэщӏ хэутэн ящӏа жылэ куэдми я гугъу сщӏауэ, Сурием, адрейм, модрейм сытепсэлъыхьауэ хуэдэ. Тӏанэ сэр-сэрурэ сигу зэбгъэжащи, ӏэджэ жылэ куэдми уатепсэлъыхьащ, уатетхыхьащ, ауэ уи жылэм зи сыт я щхьэ кърикӏуа, зи уигу къэкӏыу ар птхакъым жысӏэри, сэр-сэру си гуи зэбгъэжащ, жи. Ауэ и пэжым ухуеймэ, си нэхъыжьуэ, си япэ итауэ, си адэу, си адэшхуэу, си адэ къуэшу сызэупщӏын, лӏо дэ ди щхьэ кърикӏуар, дауэ хъуа, дауэ дыкърахуа жысӏэу сызэупщӏын зыри сиӏакъым, жи. Абы щхьэкӏэ зи схузэмыгъащӏэу, зыри сымыцӏыхуу апхуэдэурэ сыкъэкӏуащ, тӏэкӏуи ар щыздыжиӏэм игури къызэфӏэнащ абдежым. Итӏанэ Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ Хьэмид Хъуэжэ къэзгъуэтри, жи, абы де зыгуэрхэр щызэзгъэщӏащ, щызызогъащӏэ, дяпэкӏэ апхуэдэурэ дриуэршэрын дытепсэлъыхьынщ, нэхъыбэ зэдгъэщӏэнщ Тхьэм жиӏэм, жи. Тхьэразэ къыпхухъу, Нехир, ӏей дыдэу си нэкӏур плъыжь хъуну апхуэдиз щытхъур Тхьэм уигъэпсэу, Тхьэм уи фӏыщӏэр лъагэ ищӏ. Сэ сыт хуэдизу щытми, уэ уи тхыгъэм укъыхэсцӏыхукӏащ. Tamer, şimdi Türkçe'ye çevir. Hamit Hocam, size teşekkür ediyorum Nehir Hocam. Evet, yazılarınızı ilk tabii ki sizi diyor yazılarınızla tanıdım diyor. Yazılarınız güzel olduğu için hani oraya kendimi kaptırdım. O güzelliğin peşine bunları yazan kim olabilir ki diye o merakla sizinle tanıştım ve tanıştığım için de çok memnun oldum diyor. Ayrıca da biraz önceki söylediklerinizden dolayı hani bana yönelttiğiniz övgülerden dolayı da epeyce bir yüzüm kızardı diyor. Peki Estağfurullah. Çok sağ olun. Иджы зы тхакӏуэм пщӏэрэ, сыт хуэдизу щытми, ар адыгэмэ, адыгэм зыгуэрэ щитхкӏэ зэрыадыгэр къыхощ тхыгъэм. Сыт хуэдэ бзэкӏэ иретх, сыт хуэдэ дэнэ щӏыналъэ щыӏэ адыгэми, мис иджы хэкум хэкурыс тхакӏуэхэр я тхыгъэхэм ущеджам дей, абы зы урыс унагъуэм и гугъу ищӏынумэ, ар адыгэ хуэдэу зи гугъу зэрищӏыр фӏэкӏа, стандарту урыс псэуныгъэм тету къигъэлъагъуэкъым пщӏэрэ. Абы езым и адыгагъэр хелъхьэ. Мис апхуэдэ дыдэу Нехири и тхыгъэхэр, нтӏэ, сэ Дианетым къыдигъэкӏа и тхылъымкӏэ сызэрысцӏыхуар, ауэ мыдрей тхылъхэри Тхьэразэ къыхухъу езым къысхуигъэхь сабийми, куэдым седжа, зи мыс сымыщӏыуэ жэщ къэс зы тхылъ цӏыкӏу. Нтӏанэ еджэгъуафӏэщ пщӏэрэ. Иджы Нехир и тхыкӏэми дытепсэлъыхьынущ, ауэ Тамэр тӏэкӏу сыгъэкӏыхьа къысхуэгъэгъу. Evet, sizinle yine kitap üzerinden, evet tabii ki kitabınız sayesinde tanıştığından tabii ki bahsediyor ama şunu söylüyor, hani örnek veriyor, örneğin bir Çerkez yazar diyor, Rusya'da bir aileden bahsedecek olduğunda bile, bir Rus aileden bahsedecek olduğunda bile diyor, o aileyi anlatırken kendinden bir şeyler katarak, onu, o aileyi bir Çerkez aileymiş gibi anlatarak diyor, o şekilde yansıtır diyor. Onu okuduğunuz zaman sadece sanki bir Çerkez aileden bahsettiğini düşünürsünüz diyor. Dolayısıyla sizin yazılarınızda da diyor, bizden biri olduğunuzu, bir Çerkez olduğunuzu düşündüren bir takım ipuçları da aldım diyor. O ayrıca beni mutlu etti diyor. Tabii ki önceki durumu hani bu literatürdeki diğer yazarların durumunu zaten daha biraz önce yayının başında da konuşmuştuk oradakini. Sizin farklılığınızı görmüş olmam dedi diyor bize, yani sizi bulmaya, sizinle tanışmaya yöneltti. Beni, sizi merak etmemi sağladı. Üslubunuz farklı, yazı şekliniz diyor. Genlerden diye düşünüyorum. Ben kendisine de şunu söylemiştim. Hani Ruslar edebiyatta iyi ya. Sonuçta aynı toprak, aynı coğrafyada kökler olunca acaba dedim birbirimizden etkilenmiş miyiz? Genlerimiz, kodlarımız mı aynı? İnsan bunu da düşünüyor. Ama ben gerçekten yazarlığın öğrenilecek bir şey olmadığını düşünüyorum. Yani bunu Allah vergisi bir şey olarak düşünüyorum. Ve Çerkezlerin bu alanda belki de hani ırklara farklı özellikler nasip ediyor ya Rabbimiz. Belki de bir farkları olduğunu düşünüyorum yani. Bunu çünkü kendi ruhumda çocukluğumdan beri hissediyorsam ve çocukluğumun o dürtüleriyle, o içimden gelen sesle hareket ettiysem Bu Çerkez ruhunun, Çerkez genlerinin etkisiyle de olmuştur diye düşünüyorum, umut ediyorum ve bundan da gurur duyuyorum tabii. Rabbim iyi ki bize bahşetmiş. Стхахэм адыгэ хуэдэу къызэрыхэвгъэщар дэ сызэрыадыгэм си лъапсэм къихьа зы фӏыгъэу къыщӏэкӏынщ, апхуэдэу къысщохъу. Сыту фӏыт дэ адыгэу дунейм дыкъызэрытехьар. Сэркӏэ жи адыгэхэм мы тхэнымкӏэ, тхылъ утыкум къилъхьэнымкӏэ зы фӏагъэ зы мыз диӏэуи си гугъэщ. Итӏанэ жиӏэр араси, сэркӏэ жи тхэныр зэбгъэщӏэну зыгуэркъым жи. Алыхьым къыпхилъхьауэ нэхъапэкӏэ укъыщыхъуам пхэлъу укъэхъун хуейщ жи. Нэхъкӏэ яужькӏэ зэзгъэщӏэнси тхакӏуэ сыхъунщ жыпӏэфыну зыгуэркъым. Зыгуэр ауэ пхэмылъмэ, ар хэплъхьэфынукъым жи. Ауэ пхэлъмэ, а пхэлъыр хэбгъахъуэмэ, тхакӏуэ ухъуфыну сэращ, сэ апхуэдэу си гупсысэр жи. O zaman şöyle bir şey soracağım Nehir kardeşim. Sen de Konya'dasın. Kitap imzalamaya gittin. Kitap günlerine. Evet. Seni fazla tutmayacağız. Yok, Bundan estağfurullah. sonra Çerkesler için ya da Çerkezliğin için ne yazacaksın? Ne yapacaksın? Onu soruyorum. Yani neler planlıyorsun? Önce soruyu bir çevirsin, sonra siz cevabınızı verin. Ныджы Къониэ узэрыщыӏэри жыпӏащ, абы щхьэкӏэ куэди утӏыгъынукъым, удгъэӏэуэрэнукъым, ауэ зыгуэркӏэ сыкъоупщӏынущ жи Хьэмид Хъущей, зэреупщӏри араси. Ныджы нэужь адыгэхэм щхьэкӏэ адыгагъэм теухуауэ зыгуэрэ птхыну, сыт птхыну, абыкӏэ уигу лӏо илъыр ар къыджеӏэ, жери аращ. Tabii Cevabınız? yani Çerkezler için de kendi neslimiz için de güzel projelerde yer almak isterim. Mesela tarihi vesikalardan yola çıkarak Çerkez sürgününü çocuk edebiyatında anlatabiliriz. Bunu bir ara hatta konuşmuştuk. Yani günümüz çocukları, Çerkez çocukları bugün bir Suriye'deki göç gibi ya da işte Boşnakların başına gelen o kıyım gibi, katliam gibi biliyorsunuz 20 sene öncesinde. Bildikleri gibi bizim tarihimizi bilmiyorlar. Yani belki işte Google'dan tarayacak da bulacak ya da ne bileyim belgeselleri izleyecek bununla ilgili. Onlar da ne kadar objektif veya yani ulaşılabilir. Ama biz bunu bir proje dahilinde bütün dünya çocuklarına, Çerkez çocuklarına hediye etmek üzere çok büyük kalın bir roman gibi değil de ilkokul çocuklarını mesela 9-12 yaşın okuyabileceği bir sürgün kısa uzun hikayesi ya da kısa roman diyebileceğimiz tarzda böyle 64 sayfa 80 sayfa civarında çocukları sıkmadan çok dramatize etmeden ama onlara tarihimizle ilgili vesikaları objektif bir şekilde sunarak anlatabiliriz. Bence güzel de olur. Tabii bu benim şu anda ya da sizinle daha önce konuştuğumuz için aklıma gelen bir şey. Bunun haricinde de ben burada da söz vereyim, yani kendi adıma söz vereyim. Yayıncılarımdan yayınlanan bütün kitapların teliflerine, yani onların Çerkezce'ye çevrilmelerini kendi rızamla aracılık ederek, onların da rızasını alarak, zaten sizler Allah razı olsun çevirileri yapıyorsunuz. Buna da ön ayak olabilirim. Onun haricinde dediğim gibi bir projede kendi bazımızla, kendi çapımızla üretebiliriz. Ya ben bundan hiç erinmem, büyük bir zevkle ve keyifle, gururla yazarım diye düşünüyorum. İnşallah. Пыщэ Тамер. Ныджы адыгагъэм теухуауэ зыгуэрхэр стхынуи, сэри си гуапэ стхымэ, сэри си гуапэ хъунщ жи. Итӏанэ абы къыдэкӏуэуэ ныджы ныджырей ди цӏыкӏухэм ди щӏэблэм дэ ди адыгэр хэкум къызэрахуар, яужькӏэ ныджы нэхъ гъунэгъурэ Сурием кърахуахэм хуэдэу сэ сщӏэрэ Боснэм кърахуахэм хуэдэу ахэм я щхьэм кърикӏуахэм хуэдиз яцӏыхукъым ди щӏэблэмкӏэ, ахэм ядгъэцӏыхун щхьэкӏэ зы прожеуэ дызэгупу дыздэӏэпыкъурэ япэрей тхыдэхэми дыхэплъэурэ адыгэр дапхуэдэу хэкум кърахуами цӏыкӏухэм ар яӏурытлъхьэн ядгъэщӏэн щхьэкӏэ абы сабий ныбжьым нэхъ теухуауэ, сабий литературэм нэхъ теухуауэ хуэдэуэ Тхылъ цӏыкӏу ищӏ напэкӏуэцӏ имысту блыщӏ напэкӏуэцӏ хъууэ ахуэдэуэ тхылъ цӏыкӏурэ ахуэдурэ ттхынс. Тхьэм жиӏэм ахуэдэ зыгуэрэ тхузэфӏэкӏми си гуапэ хъунщ. Абы къыдэкӏуэуэ нобэкӏэ тхагъэхыу си тхылъхэри адыгэбзэу фэ зэвдзэкӏыу яужь фитси, абыхэмкӏи зы тхылъхэр къыдэзгъэкӏхэми сайпсэлъэнс, яжесӏэнси, зы телиф хэмыту а тхылъхэр зэвдзэкӏыурэ къызэрыдэвгъэкӏыфынум щхьэкӏэ псалъэ фызот жиӏэри аращ жиӏар. Хъужым. Тхьэразэ къыпхухъу. Niki şimdi şöyle yapacağız. Masal kitabımdan ben bir öykü okuyacağım. Bir ikinci masalı. Aynı şekilde Tamer kardeşim de senin Yerimde Olsan serisinden Ormandaki Tuzağı okuyacak. Yani oradan birkaç onu özetledikten sonra bir bölümü Çerkezce okuyacak. Negisa Nehir итхыуа сэ адыгэбзэкӏэ зэздзэкӏа си пшысэ тхылъыр. Нарт ар къэбгъэлъэгъуэн. Мис мыбы етӏэнэрей пшысэм сыкъеджэнущ адыгэбзэкӏэ. Сэ си яужьым итуи Тамэр езым зридзэкӏа пычыгъуэ къеджэнущ. Аргъуеймрэ аслъэнымрэ. Ипэӏуэм мэзым зы аргъуей пагэ щыпсэут. Апхуэдизу зыдришейти, езыр пщышхуэу къызэфӏэщӏыжти, хэт къыхуэзэми зыхуэкӏэщӏыжт, жи. Зы махуэ гуэрым и гъуэм къикӏауэ жыгхэм я зэхуакум къыщилъэтыхьт, зэпэуэрэди къришт. Мы щӏыналъэр зейр сэращ, сэ си цӏэр пщышхуэ аргъуейщ, сэ ину щӏыхь къысхуащӏ аслъэным, къаплъэным, бабыщым, жэмым, жиӏэурэ зы уэрэди къришт. Ар зэхэзыха хьэндыркъуакъуэр удз зыхэсым и щхьэр къыхишиикӏри, щхьэ умыгъэуз, мы мэзым зы пщышхуэ иӏэмэ, ари аслъэнращ, жиӏащ, жи. Мы зэхихар аргъуейм фӏэфӏ хъуакъым, жи. Сэ аслъэным нарэ сызэрынэхъ лъэщыр сэ абы езмыгъэлъагъум, уэлей, жери аслъэныр къилъыхъуэу ежьащ, жи. Куэдрэ кӏуа, мащӏэрэ кӏуа, мэзым и пщышхуэ аслъэным зы жыг жьауэм зыщигъэпсэхуу ирихьэлӏащ. Занщӏэу аслъэным и щхьэщыгум зууэ къыщилъэтыхьу щӏидзащ. Ей, сэ мэзым срипщышхуэ аргъуейщ. Аслъэным и напӏэр къызэтрихри аргъуейм къеплъащ. Мы и щхьэ щытхъуж аргъуейр къыфӏэӏуэхуакъым, жи. И щхьэр и лъакъуитӏым я зэхуакум дилъхьэжри и зыгъэпсэхум къыпищэм щӏидзащ. Ауэ аргъуейр етауэ аслъэным и щхьэщыгум зууэ къыщилъэтыхьри итщ. Еуей, мы аслъэным и теплъэм зэ феплъыт. Дамэ теткъым, шэрэзи иӏэкъым, мэжейри щылъщ. Езыри пщышхуэу зыкъыщохъуж. Мэзым и пщышхуэр сэращ-тӏэ. Аслъэныр къэгубжьри и лъэгумкӏэ аргъуейр еуэу къриудыну хуея щхьэ хутегъэхуакъым. Мыр зылъэгъуа аргъуейр нэхъри удафэри хъийм икӏащ. Аслъэныр имыгъэпсэуж хъуащ. Аслъэным ар къриудыхыну пӏэтӏэуакъэ, сэ сыкъибудыфынукъым, жери щӏэнакӏэт, жи. Аргъуейм ӏуэхур иригъэлейри аслъэным и пэм тетӏысхьэри занщӏэу и шэрэзыр хиӏуащ, жи. Аслъэныр ӏейуэ къэгубжьауэ ищӏэнур имыщӏэжу къэнат, жи. Иужьым еплъри хъунутэкъыми, мы къуейщӏей аргъуейр къиубыдыным кӏэрыкӏри лъэныкъуэ зригъэзыжащ. Ауэ аргъуейр аслъэным сытекӏуащ жери, ари сыт, аргъуейр и ӏупэ зытемыхьэжу гуфӏэгъуэм здыхэтым, зэу зы бэджыхъ лъахъэм емыпцӏымэ еплъ, жи. Уэхьэй, сыкъевгъэл, фыкъыздэӏэпыкъу, жери гуоуэ щӏидзащ, жи. Ауэ зыми зэхригъэхыфакъым, жи, и макъыр. Ар иужь дыдэ щыслъэгъуам, пӏэтӏауэ бэджыхъым зыкъыкӏэричыжыным яужь итт. Уэркӏэ къехъулӏэну пӏэрэ, жыпӏэрэ? Икӏи мы пшысэми зэрыфлъэгъуащи, Нехьир и пшысэ итхахэм и кӏэм де еджа цӏыкӏум жэуап иритыну зы упщӏэ хелъхьэ зэзэмызэ. Апхуэдэу зы щытыкӏэ иӏэс. Тэмэр, псалъэр уей, си къуэш. Сэ сысейм сыкъеджэну хьэуэ зыгуэрэ уейм щыщ зэздзэкӏыну хуэдэ хуэдэ. Хьэуэ, зомыдзэкӏ, езым ещӏэ мыр пшысэр ищӏаси, тӏэкӏу адыгэбзэ едгъэдэӏуэжыс. Иджы сэри зи гугъу сщӏыну тхылъыр мис иджыпстуи фызогъэлъагъури си пӏэ фитамэ жери мыхуэдэу тхылъымпӏэкӏэ пхъуантэ цӏыкӏум илъу тхылъипщӏ хъууэ ахуэдэс. Абы щыщуэ Нтӏэ, мис аращ, мис мэзым щытраухуа теуэ жери зы тхылъ цӏыкӏу зи гугъу фхуэсщӏынур. Иджы мы тхылъ цӏыкӏум зэдэлъху-зэшыпхъу Анкъэрэ къалэм щыпсэууэ гъэмахуэм я еджэныр яуха нэужьым Чанаккъалэ кхъухьлъатэкӏэ я едэшыпхъум деж зэрыкӏуэхэр. Абы кӏуа нэужьым абы я щхьэ кърикӏуахэр, щалъэгъуахэр, щыпсэуахэр, ялъэгъуахэр и гугъу ящӏу абы тепсэлъыхьу ахуэдэуэ зы тхылъ езыр сыкъеплъынси. Блыщӏрэ блы напэкӏуэцӏ, блыщӏрэ и напэкӏуэцӏ мэхъу тхылъыр. Мо цӏыкӏухэм дыгъуасэ аурэ Хъуэжэмрэ дриуэршэраси, цӏыкӏухэм зэуэ къащтэмэ, зи ямыгъэтӏылъын, ямыгъэтӏылъыфу занщӏэу къызэращтам хуэдэу яухыу, дихьэхыу ахуэдэщ хуабжьу укӏэлъыкӏуэу яужькӏэ сыт къакӏуэу пӏэрэ, мыбы сыт жиӏэну пӏэрэ, сыт я щхьэ кърикӏуэну пӏэрэ жыпӏэу уину уеджэмэ, удихьэхыу ахуэдэу зы тхылъщ. Иджы абы щыщу зы тӏэкӏу зэздзэкӏам щыщу сыкъеджэнуси, щӏалэ цӏыкӏум жиӏэр аращ, кхъухьлъатэм ису макӏуэхэри, шейри ӏэфӏ дыдэт жи, итӏанэ сыхьэт куэдрэ сыкӏуамэ, шей зытхухи сефэфыну ахуэдэт. Ауэ жи дахагъэхэр гъащӏэ кӏэщӏ мэхъу жи. Араси Анкъэрэ уикӏыу Чанаккъалэ нэс укӏуэным щхьэкӏэ кхъухьлъатэкӏэ укӏуэ хъумэ, бгъущӏрэ щы дакъикъэ зэрикӏур щӏэх дыдэу укъотӏысэхыж жери, ари щӏагъуэ и ӏуэху къемыкӏуэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, кхъухьым ису здэкӏуэм гугъэ нэпцӏхэр зытриухуэну яужь итуэ, ахуэдэ зыгуэрхэм хэгупсысыхьу, мо кхъухьым исуэ пшэхэм хэту здэкӏуэм абы дихьэхауэ езыр-езыруэ гугъэ нэпцӏхэр иухуэну здыхуежьам тӏэкӏу щӏэри кхъухьлъатэр зезыхуэ зыгъэлъатэ лӏым и макъымкӏэ гугъэ нэпцӏыр зэхэкъута хъуащ. Лӏо жиӏар абы жеӏэри щӏэдэӏури, ди гъуэгуанэ лъапӏэхэр жи. Чанаккъалэ дыкъэсаси, лъэгум дехыу дыхуежьэнущ. Фызытезубыдэну, фызытезыӏыгъэну фи бийрыпххэр зэрепхам фӏыуэ феплъи, абы нэужь фи тӏысыпӏэхэри задэу къызэфӏэвгъэувэж жери ахуэдэуэ и макъыр къоӏу. Абы нэужькӏэ и нэхэр зытрепӏэри и щӏыбым зрегъэщӏри мэтӏыс. Абдежми едэшыпхъум и унэ здэкӏуэнухэр, абы и щӏыпӏэр, абы и къуажэр здэщыӏэхэм тегупсысыхьрэ пэт, лъэгум къохьэри. Абы здегупсысым жеӏэ, гъэмахуэм абы ущыӏэну хуабжьу дахащэщ. Нэгъабэ сыкӏуэфатэкъым, дерс зыгуэрхэр, курс зыгуэрхэр сиӏэти, абы щхьэкӏэ нэгъабэ сыкӏуэфатэкъым, мы гъэм сокӏуэри, хуабжьу сызэрыкӏуэр си гуапэщ, жери ахуэдэуэ къыкӏэлъыкӏуэри, Тхьэм жиӏэрэ псор зэддзэкӏмэ, абы фыщеджэжынщ. Упсэу, Тэмэр. Ныги, şimdi ben Türkçe konuşacağım. Nehir kardeşim duysun. Şimdi evet, Tamam. Masal kitabımdan bir öykü çevirdik. Bir de Ormandaki Tuzak'tan bir bölüm çevirdik. Bizi izleyen, Çerkez dostlarımıza neler söylersiniz? Neler yani içinizden ne geliyor? Şeyin sonuna doğru geldik programımızın. Neler söylemek istersiniz? Yani ilk defa bir Çerkez toplumuna Evet. belki yüzlerce gruplarla konuştunuz. Yüzlerce defa insanların önüne çıktınız, sahneye çıktınız, sahnede konuştunuz ama bu belki de hayatınızda bir ilk. Böyle bir durumda kendi ırktaşlarınıza ne söylemek istersiniz? Önce bir Tamer çevirsin soruyu. Иджы ди псалъапсэм и кӏэм дыносри, зыгуэр дыхьэ сыноупщӏыну сынехьэжьэри, хъуэжэм зэреупщӏари араси. Иджы утхакӏуэс, куэд щӏауи уотхэ, ӏэджэ гупи уахыхьащ, ӏэджэ гуп уахэпсэлъащ, ӏэджэ къодэӏуахэщ, гуп зэхуэса куэди уахэтащ, ауэ нобэ етӏанэуэ, япэ дыдэуэ уэ уи адыгэ гупым уахуопсалъэ. Лӏо уигу къэкӏар мы нобэрей уи щхьэ кърикӏуамкӏэ сыт уигу къэкӏа жери аращ зэреупщӏар. Nehir buyur. Öncelikle bana bu Facebook kanalıyla soydaşlarıma, Çerkez kardeşlerime, dostlarıma ulaşma fırsatı verdiğiniz için bu benim için çok çok sıra dışı, çok özel programı gerçekleştirdiğiniz için, bu imkanı tanıdığınız için teşekkür etmekle tabii ki başlamak istiyorum. Az önceki sohbetimde de söylediğim gibi ben gerçekten kökleriyle kopuk yaşamış, kaderin cilvesi mi denir, artık Türk toplumuna entegre olmak mı denir, aile şartlarından dolayı su kendi yolunda aktı mı denir, artık tam tabir edemedim. Böyle bir hayat sürdüm. Fakat bu vesileyle, yani madem ki geç kalınmış bir şey yoktur aslında fark edildikten sonra bıraktığımız yerden devam edebiliriz. Böyle bir topluluğun ferdi olduğum için gurur duyuyorum. Köklerimi her zaman içimde aslında yaşattığımı hissediyorum. Köklerimle bir bağım vardı ama o gün yüzüne çıkmıyormuş. Çok uzun yıllar sonra çıktı. Bu da beni çok mutlu etti. Vallahi bunu bütün kalbimle söylüyorum. Yeniden doğmak gibi geliyor bazen hatta. Buradan hepsine, dünyanın her köşesindeki Çerkez dostlarımızı, kardeşlerimi, ırktaşlarımı, soydaşlarımı bütün kalbimle selamlıyorum. Türkiye'de doğdum, büyüdüm. Türkiye'yi de çok seviyorum. Yani buradaki hayatımı da alışık olduğum, bana bu nimetleri sunan Türk coğrafyasını da çok seviyorum. Onlarla da hiçbir problemim yok. Fakat köklerimle olan bu bağ da beni bu yaştan sonra çok mutlu etti. Size de minnettarım. Sağ olun, var olun. İnşallah yolumuz her zaman kesişsin yani. Sizin gibi insanlarla, sevgili dostlarla. Teşekkür ettiğimle başlayabilirsiniz. Evet. Неге фэ фи ӏэщӏагъэкӏэ мыпхуэдэуэ сэ си лъэпкъым, сэ си гупым сайпсэлъэн ӏэмал къызэрызэфтамкӏэ хуабжьу си гуапэ хъуащ, хуабжьу фӏыщӏэшхуэ фхузощӏ, тхьэразэ къыфхухъу. Сэ сигукӏэ, си лъапсэр сигу илъу апхуэдэу сызэрыадыгэр сигу илъу апхуэдэу ауэ сыкъызэрыхъуамкӏэ, дуней сызэрытетамкӏэ сызэрыадыгэр щӏагъуэ сымыщӏэми, си гум илъу апхуэдэурэ сыкъэкӏуат. Иджы си гум илъыр си нэгуми къыщӏыхьащ, си пащхьэм къифлъхьащ. Тхьэразэ къыфхухъущи, дунейм дэнэ лъэныкъуэ щыӏэуи къыдэдаӏуэ адыгэ псоми, си дэлъху, си шыпхъу, си ныбжьэгъухэм псоми сэламышхуэ язох, фӏыщӏэшхуэ яхузощӏ. Фэри мыпхуэдэ зы мылъку къызэрызэфтамкӏэ, ӏэмал къызэрызэфтамкӏэ фӏыщӏэ фхузощӏ аргуэру жери. Аращ жиӏар. Нтӏанэ щӏэрыщӏэу дунейм сыкъытехьа хуэдэу къысщохъу. Ари гъэщӏэгъуэнэ. Мо ныджы дунейм сыкъытехьам хуэдэу, ныджы сыкъалъхуам хуэдэу Щӏэрыщӏэу сыкъалъхуам хуэдэу апхуэдэу зы щытыкӏэ сиӏэщи. Ныщхьэбэ Ныджырэ къэс сызэрыадыгэр сымыщӏами, нобэ ныджырэ сыт иӏысми зы пэщӏэдзэ иӏэс, нобэ щыщӏэгъэдзауэ сызэрыадыгэр нэхъри нэхъыфӏу сщӏэуэ апхуэдэуэ абыкӏэ ӏэмал къызэфта хъуащ. Ныджы нэужькӏэ Тхьэм мыхуэдурэ хъеркӏэ дызыхуигъазэ, хъеркӏэ дызригъэуэршэр, адыгагъэм тету зыгуэрхэри къэдлэжьынуи Тхьэм насып тхуещӏ, жери ари къыпидзащ. Тхьэразэ къыпхухъу. Тамэр, уэри иужь уи псалъэр къыпысхынси, нтӏанэ сэ жысӏэнхэр къыпысщэнщ. Сэ нетӏэ жысӏащ къуажэм сыкъызэрыщыхъуам, адыгэ унагъуэ сыкъызэрыщыхъуам и фӏыщӏэ, и фӏагъэкӏэ, и фӏыщӏэкӏэ адыгэбзэ сцӏыхуу, сыпсалъэу жаӏэр къызгурыӏуа хуэдэу сыкъэхъуа щхьэкӏэ, еджэкӏэр, тхэкӏэр зэрызмыщӏэр сэркӏэ ныкъуэдыкъуагъэ кӏуэшхуэу къысщыхъуу апхуэдэти. Куэдрэ яужь ситащ, хасэм я курсхэм сыхыхьащ, аткӏэ жысӏам, аткӏэ жысӏащ, зытеухуауэ апхуэдэу икӏэ нэсуэ адыгэбзэр схузэгъэщӏатэкъым. Абы къыкӏэлъыкӏуэу нетӏэ жысӏащ, уз цӏалэм унэм дыщыщӏиубыдат, къыщыщӏимыгъэкӏа лъэхъэнэхэм де Нэзэр Хьэмид хъарзынэу къыдрихьэлӏэ сабийм абы и гъусэу адыгэбзэр зэзгъэщӏа хъуащ, абы щхьэкӏэ езыби инышхуэуи ин дыдэуи фӏыщӏэ хузощӏыж, къыдэдаӏуэ къытхэплъа псоми сэлам гуапэ фызохыж, псоми фи пщыхьэщхьэ фӏы ухъу. Тхьэразэ пхухъу. Ныщхьэбэ си лъэпкъэгъу дыщэхэ гъэщӏэгъуэну зы нэтын екӏуэкӏащ. Нэтыным къыкӏэлъыплъахэм Лӏыгъур Джэудэт, Нихьэт Онур, Токъмакъ Айдын, Нарт Ажанс. Махэм псалъэ дахэкӏэ мис Айдын ери къытридза. Къыдэхъуэхъуахэси Тхьэм я фӏыщӏэр лъагэ ищӏ, ину фӏыщӏэ яхудощӏ. Пэж дыдэу цӏыхум бзэр зригъэщӏэнумэ, езыр езым и гурэ и псэкӏэ зрегъащӏэр, мис лъандэрэ Нехьири жеӏэр. Нобэ мыр зыщызгъэгъупщэну сыхуейкъым. Нобэ дунейм сызыгъэгуфӏэным я нэхъ ин дыдэр къызэхъулӏащ. Ари мыращ. Нтӏэ Джылахъстэнейм щыщу ныджы Къайсэр щыпсэууэ Токъухьэ япхъу Эда Тохуч усакӏуэу, тхакӏуэу дис. Нобэ жиӏащ адыгэбзэкӏэ япэ дыдэ си анэдэлъхубзэмкӏэ усэ стха къызолъхьэ жери Фейсбукым кърилъхьа. Мыр мыбы и тыркубзэри занщӏэу жысӏэнси, Nehir bugün bizim Göksu'nda Cilahstane dediğimiz bölgede doğmuş büyümüş bir kardeşimiz Eda Tokuç ilk defa Çerkezce bir şiir yayınladım diye Facebook'a koydu. Eda da benim Çerkezce öğrencilerimden. Bu benim için büyük bir gurur kaynağı oldu. İnşallah aynı gururu sen de yaşatırsın. Birazcık da tetikleyici olsun. Dil öğrenme konusunda çok tembelim. Yok yani aslında mesela 4 sene önce falan bir Eda ile karşılaştık, bir etkinlikte bulunduk. Eda'nın da romanları ve şiirleri var. Yani çok güzel roman ve şiirleri, iyi bir yazarımız sağ olsun. Ben ısrarla söylemiştim Çerkezce yazman gerekiyor diye. Sonra kursa katıldı. Çok fazla da katılamadı. Yani uzun soluklu olmadı ama Tamer gibi, Tamer kardeşimiz gibi o da konuşabiliyor çok güzel. Dolayısıyla o birazcık da bizim ısrarımızla, kendi gayretleriyle bu olaya yöneldi. Tabii sizin birden Çerkezce yazmanız değil ama Çerkez, bu yazmalarınızda zaten Çerkezliği veriyorsunuz. Deminden beri ondan bahsediyoruz. Şimdi Türkçe, Çerkezce'ye döneyim. Nege tok Eda адыгэбзэкӏэ усэ зэритхам хуэдэу жызоӏэр Нехьир уэри Тхьэм жиӏэм адыгэбзэкӏэ птхынщ, апхуэдэ зы гуфӏэгъуэ къыдэптынщ жызори. Ди Тхьэ лъапӏэм ди лъапсэм дыхуэзышэжын щхьэусыгъуэрэ ди лъапсэм и ӏэфӏагъэр къытӏурызылъхьэжын зэманым, щӏыпӏэм, сэ сщӏэрэ щхьэусыгъуэм зэпымычу псори дыхуигъазэ. Мыр бзэ зэбгъэщӏэжын, мыр тхыдэм щыгъуазэ ухъужын, мыр адыгэ ухуэзэн, ар мыр дэтхэнэ сыт хуэдэ щхьэусыгъуэ хъуми. Дэ дыпсэухункӏэ дыадыгэу дунейм дытетынущ, адыгэбзэри Тхьэм жиӏэм мы дунейр щытыхункӏэ адыгэбзэу къызэтенэнуси, къыткӏэлъыплъа псоми, къыдэхъуэхъуа псоми ину фӏыщӏэ яхудощӏ, къытезгъэзэжу. И Тхьэ лъапӏэм адрей нэтынхэм дыщысхуигъазэ, Nehir, çok teşekkürler, упсэу Nehir. Тамэр, Тхьэразэ къыпхухъу, си къуэш, ныщхьэбэ тӏэкӏу уезгъэзэшащ, ауэ тӏэкӏу моуэ уи зэдзэкӏыныр нэхъри хэбгъэхъуэн папщӏэ тӏэкӏу нэхъ ныптескъузаси, къысхуэгъэгъу. Тхьэм узыншагъэрэ гуфӏэгъуэрэкӏэ дысхуигъазэ. Фи пщащэ фӏыухъу, hayırlı geceler, нэхулъэфӏ фыкъикӏ узыншэу. Hayırlı geceler. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Allah'a emanet olun. Тхьэм жиӏэ, Тхьэразэ къыпхухъу. Hayırlı akşamlar, fı жэщ фӏыухъу.